Nrao ni buskang ang tabo kaisa tokormo chla bai tei kaisa tokormo bwrwi ni kothoma sawi khna rw anw. Salsa tokormo chla bai tokormo bwrwi nokha saka wo nobar dom dom sipchajak khoroknwi kheno rwchablai muisublai birlai tonglaimani. Phatsa khe tokormo bwrwi ni buphango yakung berjawi, yakung dwrwk jowi thangkha. Hwnkhe na ha-o popsa klai thangkha. Hwnkhe na tokormo bwrwi kapkha, a tokormo chla no sawi, "Ang to tei biri manliya, nwng bai baksa, ano nwng khibi ta thang di," hwnwi. Hwnkhe na tokormo chla a tokormo bwrwi ni kok no khnawi belai no kha yokjakha. Kha yokjagwi bono bisas khlainani bagwi, poito khlainani bagwi je ang nono khibi thang ya hwnwi bini sak sakni bwkrang tansui nakha. Hwnkhe no salsa haino hai nobar kotor sipchai phaikha, haino nokha yakhong somchawi nobar watwi. Hwnkhe no a tokormo bwrwi nobar watwi kirijawi yakung chophano bwkrang to kaham bile biri thangkha. Phiya tokormo chla khe bono poito khlai bini bwkrang tansujak ba biri thangmaliya. Nobar watwi aswkno phaikha, a tokormo chla khe to biri manliya bwkrang tansujak. Ulo tokormo bwrwi biri thangmani yakulo, nobar watwi thakmani yakulo haino hai kiphilwi phaina phimani a tokormo chla nobar watwi manjagwi thwi thangkha. Au, chini life o bo omtwi hai rok wngo. Khoroksa no poito khlaina thang tani sak sak no ati khlai o. Phiya ba paithago khe a poito khlaijaknai borok no khibi klang thango. Tomung no nong life o bo omtwi hai rok wngkha hwnkhe, please ani channel no subscribe, like tei share khlai di. Hambai.